Ronald Dawadi. Henry M. in the morning. Henry M. in the morning. Magayunon baga magpadroda plus lamang habang malipot-lipot ang panahon. Palipot-lipot ang sitwasyon. Magayunon baga magburbay lingon na day. Tangani po lamang na matunaw-tunaw, ha? Buda lamang mga tugang magtaga, magtaga droda plus. At sa tuya, tabing lawas. Tabi, Jokes Nunez. Jokes, enjoy ka, ha? Enjoy ka tabi, Jokes Ngunyanaga. Adi, napasiram joke. Ansay mong burubayli. O, the best yan. Good morning, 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 good morning. Henry M. Balik po kita mga tugang sa programa. Dili po sa Morning Hirit. Ngunyan pong aldaw nin Huwebes 24 na po ka Nobyembre. Maray na aga Pilipinas. Uy, ano na? Naubatan ka na? Ha? Naubatan ka na? Naubatan ka na? Uy! Naubatan na? Ay, pagapara irinom na, ha? Mayang over, ha? Mayang over. Good morning, tabi sa mga taga Legazpi City. Maray na aga po, Legazpi. Bilog na probinsya Kananbay. Mga Bicolano, saan man aparte kan mundo. Maray na aga po sa endo gabos. Kami po naglaom na kami gabos nasa maray. Kita gabos nasa maray na kamugtakan. Kamo. Ika nanggad sana. Nakatutok mga tugang sa mga oras na ini. Dili po sa DCGB. November 24 na. Malapit na. Pasko na. Salbata na. Pasko na pala na din. Ha? Pasko na pala. Ronald Baldo, mga tugang sa tuyang partner sa Technical Department sa Luwasan Mega Force Patrol. Para po sa mga bareta ngunyan pag-aga. Good morning na. Uy, kumusta po ang mga taga Legazpi City Public Market, ha? Kumusta po ang mga taga Daraga Public Market, mga taga Saud kan Daraga. Good morning, Tabi. Sa mga taga Albay Public Market, good morning. Diyan si Raul alias Kasag, ha? Sabi ni Jokes, Tama na naman to after 5. Dida plus na naman. Sinabi na. Talaga di, marayon, ha. Pero tabi, Jokes, mas maray kung pag-aaga mag-Jim's Coffee kita, ha? Mas marayon pag-aaga mga tugang sa pagmata kung naka-Jim's Coffee kita, ha? Kaya amigo, habang naka-morning hirit, sabayan, tabi din pag-inom mga tugang ni Jim's Coffee. Sabayan po nin pag-inom ni Jim's Coffee ang kakaibang kape. Uy, kadakol ka andyan pala sa LCC. Kaso hapon, pagkaabot may haling kuri, nag-ikot ako dyan sa Ayala Mall, ha? Maray, dakulang stock po dyan. Buda mga tugang sa ibang mga lugar, hapotun lang sa mga supermarkets. Kung may Jim's Coffee po ngayon ka mo, ha? Hapotun lang po dyan sa mga drugstore, mga sari-sari store. May Jim's Coffee po ka mo. May plus ka na sa live, naka-Jim's Coffee ka na, naka-morning hirit ka pa. Diba? Naka-morning hirit ka na, naka-Jim's Coffee ka pa. Iba-ibang variants yan. Mga tugang, ang importante dyan sa Jim's Coffee yan, yaw na baga dyan, so agaricus mushroom, so spirulina. Dyan mga tugang, so ano pa nga niyan, yaon dyan, so Korean ginseng. Iyan pala na ginseng naan, ang sikatong duman sa Korea, so red ginseng. Yan. Sige pilahan, ha? Sige pilahan, ta sabi, may therapeutic effect na iyan. Kaya, para po sa tuyang memorya, para po sa tuyang health system, ha? Maray na tabi, mga tugang, naka-Jim's Coffee kita. In the morning, naka-morning hirit ka na, naka-Jim's Coffee ka pa. Kaya sabi ni Ma'am Yet Cornelio, mas maray nga tabi nga naka-Jim's Coffee, ha? Welcome home sa mag-Jim's Coffee kita. Hain na sa pasalubong ko. Christmas na ba ngayon? Yes, Merry Christmas po, Ma'am Yet, ha? Kumusta po sa mga kwanta pala dyan? Sa mga teachers na pala dyan, ha?
mga retired teachers natin, buda sa mga teachers na aktibong ngunyan, dyan po mga tugang sa tuya tabing kapalibutan. Alright, mga tugang alas 5:20 oras po sa Pilipinas. Migo, anong sayo? Ako hito dati pa rin. Welcome back ngayon from North Korea. Dati pa rin. Kaya baga dati sana, di ba? Kaya baga dati sana. Uy, kumusta pala dyan sa mga kwanta, sa mga senior citizen natin? Mga lolo, mga lola, mga lolo at mga lolang maratana sa mga oras na ini, ha? Sabi ni Noel, nasa abroad ka pa, gari iba kaya ang oras mo, kaya digdis, dapat dua ang relo mo. Oras sa Pilipinas, tapos oras dyan sa, oras man dyan sa abroad. Hindi ka magparero, Noel. Arigato. Japanese kasi ito. Ano yung sayo? Ang pag-pronounce ka mga ano doon, pag-aluno. Kamusta po ang sa tuya ng mga kwampalan? Sabi ka, good morning ngayon tabi sa mga taga Buraguis o Maratana sa mga taga Buraguis. Marinaga tabi, Buraguis, Legazpi. Correction, South Korea pala ngayon, Taan, North Korea, si Kim Jong iyo. Uminagi kami naman sa area na araning mga tugang sa pag-apod na demilitarized zone. Duman pala, ngayon deng ribok, mga tugang may pag-apod na demilitarized zone. Wala siya ki-border, borderline, o border kung ngayon may kudal, wala kaya. Dahil siyang linya. Kaya hali naman sa border control na ito, imaginary border line. Igwakit 2 kilometros patras sa South Korea. 2 kilometros man patras sa North. Iyan pig-apod ka ang demilitarized zone. Dahil dyan kisisay man na pwede na magparabalag-balag na militar sa 2 kilometros hali sa imaginary line. Pasiring sa South, buda 2 kilometros pasiring duman sa North. DMZ na pigapod, demilitarized zone ang apod kaya. Pero sa mga residente pwede magtaga duman sa laog kayo. Pero sabi kan account kan sa muya na tour guide, mga tugang before 5 p.m. dapat nakabalik na kamo sa area nindo. Halimbawa ngayon nagduman ako sa laog kan pwede magtaga-tanom-tanom da duman sa demilitarized zone. Madumang ka ngayon matanom ka duman, dapat mga tugang duman sa lugar na ito sa laog sa nakipera pon sa na aga hanggang alas 5. Pag alas 5 before 5 balik ka na po duman sa lugar nindo. Araw ka ng sistema duman. Kaya sa militar nasa 2 kilometros ang distansya hali duman sa pigapod na border control, borderline. Okay? Good morning, tabi, Primang Susan. Maray nayaon ka na. Salama. Prima, maray na agad si mo. Primang Susan, good morning. Ikanan tunay. Makibati ngaya. Miss sa dating former ex-girlfriend mi na yaon dyan sa former ex-girlfriend ex-former na ex na former pamigo girlfriend mi na yaon dyan sa City Agri. Happy birthday kay Ness. God bless always and MBTC. Yan. Ayo, sabi ko, happy birthday kay Nez. Yan, marinaga po dyan sa sa City Agriculture's Office. Marinaga migo, nakulong kitang paradangog niya ng mga empleyado. Nakatama mang lamang kay Jim's Coffee from Korea, baka lamang igwa maaraman lamang mi ang pagkakaiba. Kaya available naman migo na Jim's Coffee sa South Korea. Nyaon dumang kuan Korean ginseng. So ginseng baga red ginseng. Di ako nagbalo mag-inom ara mo sabi kuan da yan. Dili dali piktukan mga tugang sa Jim's with ginseng extract. Di ako nagbalo mag-inom paano mo ito?
Magkalburuto ang bulkan mayon. Ayun lang. May problema kita dyan. Bako itabi jokes, ha? Okay. Oy, sandali. Oy, sa mga... Ay, uni pa pala, no? Sa mga taga dyan da sa Pigkali, marata naman. Come on, everybody. Pigkali Ligaspi. Mustan mga Korean amigo. Igwa lamang nailing na muli ng... Natada. Uy, duman pala sa Korea, karak ay gahalos, gabos na tao maputi. Mga makinison pati. Kaya lang, ang mga iksan paminsan, gari na sana, ano yan, kaya na lang dakupon kan, ano yan, kan, suduang kamot baga. Mga, ano yun, mga makinison. Mga maputiyon. Mga passionistan, mga Korean. Tapos sa bagbada-bada, malipot baga. Malipot. Arog kay dako na kailing duman bata duman pala sa Korea wala duman mga tugang kipigapon na mga foreigners na naka-start dai pwede magbisita ka pwede kaya dai duman ki Muslim community dai Muslim community dai reliyon 50% kan mga tao dai reliyon dai mga tugang with beads ang satuyang kagurangnan Jesus Christ Hindi nga nang sabi ko duman grabing irony, mga tugang, kita di baga Katoliko. Sinda, maski mga tugang deng reliyon, ang mga dalaga soltero, di pwede mag-ibahan na mag-agom, di deng kasal. Yan ang sa indang tradisyon na hanggang ngunyang pigigibo pa. Di pwedeng mag-iribahan mag-agom, na deng kasal. Meaning, di pwedeng live-in. Sabi ko, grabe nga akong irony, ano? Sa indadeng midbid na Diyos 50%. So ang 50% may mga protestante da, may mga ano pa yung reliyon. At ang Katoliko naman nasa 3% sana ang reliyon. Ini daw mga 50% na mga Korean sa bawal ang live-in. Daraga soltero, di ka pwede magparadurog start sarong-harong, di ka pwede mag-start sarong-harong, di ka mo tabi ki kasal. Talatusun ka mo kan magurang nindo. Pag-arog ka ng sitwasyon duman. Kaya, mga tugang, bawal ang live-in sa Korea, South Korea. Kaya, ilingan na iyan na sitwasyon na iyan. Grabe nga akong irony. Kita lugudig mga tugang, dakul kitang reliyon, pero salbatan ang live-in ta, nakasurat sa 10 Commandments, yan. Na di pwede magdurog ang bakong kasal, mala kita. Pero sa deli nga, sabi ni Noel, ano na palan, bago na gobernador ta. Salbatan, nakaduwa na kaming travel. So, merong travel na may suspension si Gob o may disqualification sa first division. Yung kami sa Europe. Yan naman kami sa sa Korea. Kani binaba mga tugang sa desisyon kan Comelec and BAM. Diba? May problema. Ay ba? Kaya ano na sa pagkuha naman bago nakitang gobernador. Sabi ba kan Comelec, di pa man ito final and execute final with finality. Bako pa ito. Kasi bako dapat na execute padang finality. Sabi kan statement kan Comelec baga Kota Noel, gusto mo na magbago? Uto maganda rin gusto post ni Governor Rosal. Ang post niya regarding sa Aleco, Uda Apek. Maray man ito na dahil na magparapaluwas ki statement mga tugan sa tuyang gobernador. Tungkol dyan. Trabaho sana ang pay. Tanggan mo niyan baga mga tugang, ang politika sa Albay Buda sa Legazpi, di natatapos. Natapos mga tugang kanuminagi sa ng eleksyon. Hanggang mo niyan, sige sana. Okay? Bueno. Aramong tadawan mga dagdag na report, hali po dyan sa luwas, mga tugang report, kay Basi Pading Al Armario. Pading Al, good morning. Salamat sa pagsalida muna. Go ahead. Good morning. Welcome back.
Sa informasyon, give us a chance na buhayon giraray an Aleco. Oh. Yan ang pangapudan kan Aleco Board sa liderato niya ni Board of Director Eddie Gumba. Sinabi ni Board of Director PIO Roy Kumita sa inapod na press conference kasuhapon na ang importante ngunyan kumita at Aleco ali sa bill kan mga konsumidores para magkaigwa-giraray kapital sa operasyon. Nagtutubot ang board na sa 230,000 na mga konsumidores sa bilog na probinsya kan Albay kung gabusa na maging honesto sa pagbayad, monopolyo kan Aleco ang power supply kan Albay, imposibleng malugi ini. Makasusupog sa mga Albayano na sa 121 mga kooperatiba sa bilog na Pilipinas, laog ang Aleco sa 5 na pinakakulelat. Ang franchise kan Aleco hali sa Kongreso ma-expired ini 2041 pa man. Kaya may panahon pa para patunayan ang mga Albayano na kaya tayo ni. Ang Aleco kooperatiba yan kan mga Albayano. Kaya pangapudan kan Aleco Board na sa supervision kan NEA makakabangon garayan Aleco basta yaon sana ang kooperasyon kan mga konsumidor. Oo. Briefing daw ako pa rin. Nagkapira bang aldo kaming nawara? Paano na suutang kang, paano na itong pigasabi kan APEC na mahali ngaya kami kung bayadan kami kang investment midigdi. Ano ang nangyari naman sa proposal nito kang APEC? Iyan ang inot kong hinapot kay Roy na Kumita kan November 21. So turnover? Nagkaibagag ki turnover para sa transition period. Iyan na manungod sa financial, may separadong ururon sinda. Sa November 28 sinda mag-ururon kayan. Sa Lunes pa? Isertatihan, tama ka. Yung bagayan statement enot kan APEC na basta bayaran nila yung gastos namin. Atop daw ang APEC igwaman kibayadan duman sa power supplier ninda. And iba pa mga utang, more or less mga 5 billion naman. 5 billion? Billion. So utang man ay wawalat kan ipamamana sa tuya kan APEC sa paghali ninda? After 8 years na pag-manage ninda. Pero ang initial na impormasyon na ako ata, ano utang kan APEC, utang maninda yan. Nya paano sa pagbayad ninda kayo? Wala naman sinda. Okay. Okay. So, sa tuya, kung naramdaman mo, kahit tumaga, kaya nalugyan na Aleco, may utang naman na more or less 5 billion man. Parehas. Okay, napagsakso Aleco kayo to, dahil may utang man kitang more or less 5 billion man. So yun yan ang papasanon mo yan kan bagong Aleco. Itong utang tang 5 billion kung paano ito mabayadan. Okay. Anong assurance ni Mr. Kumita yan? Kumita ni Aleco Board Chair Kumita na yun. OIC nga niya na rin. PIO siya, PIO. PIO. Sisang OIC nga ni? Si Eddie bako IC kundi Gumba? President kan Aleco Board si Eddie Gumba. Ano ang assurance ninda na dahil mapuputulan kita sa maabot na daw? Iyan ang bigingo daw ngunyan kan Aleco and then apekta actually kumbaga nagkatabangan pa man ngunyan sa transition period. Naihapot man nga yan kan bata bagiriba kung ano ang assurance na dahil ma-brown out. Correct. Disyembre pati, Disyembre. Pig ingwa man daw kan Aleco sa kaapik sa pagkatabangan ninda na dahil mangyari yan na mga bana-bana na yan. Tapos siyempre, ang pinaka-challenge yan, pag nag-brown out yan, ay nako,
Dako lang problema ini. Pero gari, ang direksyon kan sa indang mga statement na araw kan, pasiring duman sa pangapulan na magbayad kita kan sa tuyong electric bills. Yan, bottom line, tabi na pagparayad kita, hindi kita makapurutulan. Pero so naging collection efficiency kang APEC, dahil man nahapot duman sa press Ay, con. manay apot yan. Nakakonsentrate lang duman sa transition period kaya, Oo. hindi kita nakita panahon sa financial. Iyo, hanggang na rin dyan ang APEC. Hanggang December 25 na sana. Pasko! Pasko, oo. Pasko! Sa transition period, nagpon kan November 21, kan sarong aldaw. December 25, magtatabangan manggiaray andua. Malangani, at mangulik tapang niyan, ang resibo ta, APEC pa manggiaray. Okay. Di dyan ano nan magiging papel kang National Electrification Administration? Di dyan kimatukaw na ma-assume na taga NEA? Aparte yan kan napagurunan sa transition period, ang APEC and Aleco isa-supervise ini hanggang hanggang December, siyempre nagkatabangan sa duwa. Iyo. Isa-supervise ini kan NEA. Ma-appoint ang NEA. Actually, piganap nga anytime baka umabot sa taga NEA. Takan November 21 kaya, nagkataon na may okasyon man sa NEA daw, bago pala ang NEA administrator, kaya nagkataon na may okasyon man sila sa Manila, dahil nakadigdi, bayan na so action. Iyo. Kaya Sumining pa di, ang matukaw dyan, ang matukaw dyan na, ang matukaw dyan na mapadalan kan akan APEC, tabi, taga NEA, manager. Ma-appointan na iya kung sisay. Naiapot na nga na iya, kaso hapon kung may napipisil na sinda, so Aleco board, igwa na da, kundi abo man nila ma-preempt. So, announcement ka na iya kung sisay yan. Ayun. Abangan ta anytime, kung umabot tamay na receive akong feedback kaso hapon pag-abot-abot binangon yan dang alda, maabot sa taga NEA. Man nag-abot, day anytime daw, baka umabot man agad sa taga NEA. Coordinate pa tutuya, so Aleco. May pag-abot na taga NEA. Okay. So, okay. Abangan ta na sa. Desisyon kan tao yan sa ginibong assembly napalion so APEC. Di yung managadan so nangyari ngunyan palaan. Yun na yan, man nga sa basihan ka na Aleco board. Kung kagustuhan ini, kundi kagustuhan ini ka na members consumers, kasi dapat sa ginibong General Assembly. Yes. Okay, kaya mangyayari ang gusto kan General Assembly. Okay. Anyway, abangan ta mga update kayan. Iyan marami ang rasan na update hali sa Aleco, APEC. Mario, thank you. Alright, thank you. Bueno, mga tugang, iyan tabi ang latest dyan tungkol sa paglaog mga tugang pagbalik na sa APEC. Sa Aleco, hali sa APEC, giraray mga tugang. Pinaka-challenge man sila dyan kung paano kitang day maputulan. Ang simbag dyan, magbarayan kita religiously kan sa tuya tabing mga electric bills. Aday, magbarayad kita, mga tugang tangaling di kitang problema. Henry M. in the morning. Henry M. in the morning. Atay ni piga para healing ko sa kuyang payo sa Facebook. Pag-alay ming South Korea Noel Manalo, natin ang taga rin naman ni Pisubuo Kulugod. Napano na yun? Napano na yun? Siguro kakasulugo kibo, pagkaan Bonet. Benny nga pagkaan, Benny. Yeah, Benny. Kaya na. Kung kayo, nagkaruso, subuho ko kayo. Ano ni? Newspaper front page. Enot sa morning hirit. Newspaper front page. Enot sa morning hirit. Tulang kita mga tugang kay News Manager Mar de la Cruz. Paring Mar, anyong hasayo. Anom sa'yo, anom sa akin doon sa gabos. Good morning, BP. Good morning, mga kabartabay. It's nice to be back. Yes, Okay, headlines ganyan. 2023 National Budget, pinal nang inaprubaran sa Senado. Mantang pagdesigna ng Permanenteng Agriculture Secretary, seryosong pagkakonsiderar ni Presidente Bongbong Marcos ikon kay Executive Secretary Bersamin. Approve na pala sa budget, next year? Sa Senado to. Sa Senado pa sana? Di pa di kinag-react duman sa... Di kinag-react duman Senado kung natataan DepEd igwaki 150 million na intelligence fund. Binugtak ito sa MOOE.
Binugtag sa MOE. Roger. Oo. Pati sa ibang mga confidential fund kan, ibang mga ahensya, binugtag sa MOE. Aha. Ayan, Okay. sabi ni Secretary ni Chairman kan Finance sa Senado Aha. na si Senador Angara. Yes. Aha. Okay, Executive Secretary Bersamin, siniguro na dahil na mautran kontrobersyal na pag-issue ni Sugar Order number 4 na resulta kan miscommunication. Ano yan bali? So, pag-import ba yun ng asukal? Yun pala na no. Doon mo nagkawaragas. Nagkawa. Aha. Mientras tanto, Presidente Bongbong Marcos posibleng magkaiguanin pag-uuron ni kay Presidente Joe Biden sa mga sunod na taon sa pagbisita kay ni sa Amerika. Aha. Suspensyon ni Benny Antiponda bilang hepe kang NIA dahil daw ng epekto sa operasyon, sabi ni Presidente Bongbong Marcos dahil dakol man ang mga empleyadong matitibay sa napampitaan siya. Bata minadyan pa sa Albay. Di man din minagdi pa lang sa Albay na kan sarong simana baga. Roger. Oo. Mientras tanto po bakalo na bivalent COVID-19 vaccine kang Pilipinas limitado na sigun kay Secretary Berhere. Kaya na gayon tama lang nga nagka-route sa 32 billion ito. Kaya nga mo bakalon sana so dito sana Oh. mabakal da kita call pag kibulyuman pag dakol lang interesado magpapakol. Sayang ka din. Magkintrisar bang magbabarakuna. Mientras tanto 3-day vaccination drive ilalang sarkan DOH sa Disyembre. Aha. Supply nin baga sa Pilipinas sagkod sa na Enero 2023 na sana Aha. magiging bastante. Di ba? Di ba war kitang bagas ko na yung makakuan? Doon ka sa South Korea. Anong ginibo naman na mga makaunong daki bagasan mga Koreans? Oo. Ang ginibo baga pagtuon sa mga tao na mag-shift na lang magkaon kitinapay. So mga kunyan nito, so mga millennial, Oo. tinapay na. Tinapay na. Oo. Para takulang kibagas man baga duman. At saka dakol duman na para kaong gigulay. Yan. Yan, ayos na. Ayos na. Aha. Yan, tanto, Presidente Bongbong Marcos sinaduduhan ng LGU sa pagresponde sa COVID-19. Mga negosyante sa Thailand, handa nang magnegosyo sa Pilipinas. Ay, wow. Forum sa mga negosyanteng Vietnamese sa Pilipinas, gigibuhon man sa nasyon. Ay, wow. Batang presyo kan maabot sa 200 na Noche Buena items nag-itaas sigun sa Yes. DTI. Aha. Okay, so yung bibi, ang mga headlines kung yun ang pag-aga, so dyan ang PYC Enterprises, hanapon sa namin Mr. and Mrs. Raul Marisa Calyo, dyan sa oras at Legazpi City. Basta radyo, i-PYC niyan, 24/7 konektado ka mo, maski daing load. Ini po si Mardila, good morning! Newspaper front page. Enot sa morning hirit. Newspaper front page. Enot sa morning hirit. Thank you, Paring Mar. Ma-commercial kita o ilab ko naman yung mga pag-ilibat ang iba, ha? Okay? 16, mga tugang bago po mag-abot ang alas 6 ng morning. Dumang kita kay Joshua Bino. Tuloy-tuloy ang mga balita sa Morning Henry Hirit. M. in the morning. Henry M. in the morning. I-text na po sa tuya ng mga birthday greetings. Papasadahan ta na yan. Pagkalipas lang kanyang report kan mga pag-iribat, ha? Joshua Bino. Mga tugang nasa linya. Sakpatan na. Joshua, good morning. Yes, good morning, VP. Aha. Welcome back. Good Uy, morning, salamat, mga ah. Pero yan na bumbilya nga na yan. Tanda ba sa ko sa news baga kaso hapon ito kanyaong kami sa Korea ako nag-broadcast. So sinurat, pero nga ning pidaso ang bumbilya na yan. Sa daraga? 7,000 string bikes. Pira? 7,000. 7,000 na bumbilya? Yes. Kumusta ang konsumo ka? Saan mabait kang konsumo kang kuryente ka? Shoulder VP kan munisipyo. Ha? Shoulder kan munisipyo. Babayadan kang munisipyo? Saan halis mambayad kang munisipyo? Sa pondo. Sa pundo ninda. Saan halis sa pundo? Sa tax. Sa tax. Pero ano ang bill kan kada hanggang Disyembre, ano? Weird nga VP na kapot man. Tabati mga mahal-mahal mo yan na per kilo. Yung pagka 3 mil na bumbilya 60,000 VP. o 7 mil, sisi man nagbakal kaan. Aloy na baga VP, takang 2018, ito magayan so programa pang Pasko. Dati nang igwa yan, ano? Ha? Kan 2018 man ang gadigwa na kan dati dyan. Roger. Oh, kumusta ang epekto kan sa climate change? Iyak siya na. Mahapot daw kita ki-eksperto dyan.
Pero gari-mari man na may liwanag manangga. Yes. Ano kung na paghalion yan? Simbolo da kang kuan kan muling pagliwanag hali sa pandemya. Oh, baka kung dahil na paghaliw niya, diretso na, paliwanagin talaga ng diretso. Di ba? Kung di ang hadit ko kan sa bayadan, hali sa buwis kan tao. Ako, parte ako magbayad kayan. Tayon baga, mahali, yan iba dyan, hali sa IRA. Or local tax. Nagbabayad ako dyan kibuhi sa daragat, may igabayaran ako dyan na luting sa dit. Kaya parte ako magbayad pa lang kaan. Nailaw naan. Saan na pinakalang bumilyang yan? Dahil ko lang siguro BP. Pero posibleng suka nakaagi pa rin 2018. Dahil ko lang masiguro. Kung Baka nasaray sa na. O sinalidahan. Oh, ano. Okay. Okay man, na maliwanag. Para na kan mga dragin nyo kung anong reaction nila kayaan. Apotong taon. Okay, sige, go. Yes. Sa mga dagdagtang barata, sarong motorsiklo, tatak Honda, para isipan lugod-lugod yan sa mga otoridad. Kung si Isay talagaan may tag sa diri. Iyan DP matapos na sarong public safety officer o PSO Daraga na si Certain Dewey. Iyo ang nag-turn over ng motorsiklo sa Hepatura Kandarang PNP kasong hapon. Susug sa istorya ni Louie. Alas 4 an hapon kan Nobyembre 22, siya kaita ni Bapang mga pag-iriba sa Task Force Colorum kan PSO. Iyo ang nagkondusir ng anti-colorum operation sa parteng MH del Pilar ng ICP Candaraga. Sarong dainibit na lalaking motorista asin saro pang backride kini ang pinara kang grupo kan PSO pareho dahil inin sulog na helmet asin aligado nakainom ng alak. Pagkit pagkintar ko na inin dokumentos ng motor asin lisensya sa pagmamaneho aligado dahil da kay ni siya asin ORCA ang kan motor. Kan ang sarong PSO na si Ryan Corda, deputized agent kan Apsimo, itigluwas ko ta ang citation ticket. Ang motorista asin backride kini duminulag na asin inabandona ang niligatan ng motorsiklo. Duminis ang 24 oras na daigit ng saklamar ang motorsiklo ini. Iyon itig-turn over na sa Daraga Municipal Police para temporaryong maikustudiya sagkod ang mga nainabitbit na mga persona. Iyon ang bumalik lamang tangani claim ini. Sa paano ba bumalik? Pag nagbalik sila, makampang sa citation ticket. Buro bago. Anong klaseng motor yan? Buro bago pa man o luma na? Dahil talaga dito na kung maray so motorsiklo, pero tatak Honda na ini. Honda brand. Marayman. Sa Honda. Okay. Dagdag na barata, nakasurat sa Police Blotter Candaraga PNP, Joshua Bino, DCGD. Salamat Joshua sa report. Nakasurat mga tugang sa Blatter, Candaraga, Philippine National Police. Good morning kay Ate Kayen. Maray na aga ngaya sa Gabos. Advance Merry Christmas. May lawod ang Daraga. Dahil lamang kami dahil lamang kami dagit sa ilaw. Dakulon ang selfie, groupie, pagbanggi sa tilampo. December 1 pa da po, lighting naman kang giant Christmas tree sa Daraga. Abangan ta. Thank you, Mayor Awin. Morning, Henry. Sana maayos ang Aleco, ang mga illegal connection. Iyon nga Yan ang mga illegal connection na iyan. Number 1 iyan mga tugang na pampalogi tabi sa kooperatiba. Kaya nataman daw kita, tara kakaisip tapak pa kita na magbugtak ka illegal na connection. Marasa pa man kita, ano? Garo, hindi ba ya? Good morning, yao na naman po sa Legazpian mga badyaw, nagbaralik na naman. Dapat siguro si Mr. Seni, dako pun kay ni paabot man po kang concerned agency, mabalot. Okay. Baka po pwede sa aga sa programa mo makikalabog kang mga APEC, napakarayon po ang postidigdi sa Pulok 3 sumapon. Yun na nga ni, may yun nga ni sa Kuano, yun nga ni sa Barangay 16, pero dahil na mahala yan, paano kang pahali na sa APEC? Likod kan chapel, tabi, duwang si Manda na tabi kaming deng kuryente. Gusto na tabi mag-star ka nagum ko dyan sa DCGB, taday na ako ika namati sa radyo. Biyo nalilampos ang radyo, mi ika po
ika po magbakal kay ni Kibago. Please pass, pakiabot tabi sa Pixel Toledo ini kang umapon. Kagum ni Ed, ay pagyari. Ay nako, hindi kong paano yan na habang nasa transition period, ilingan na iyan. Ade, o sige po, tayo follow up ta daw ini. I-follow up ta daw tabi ini, ha? Good morning, pagisuyo tabi sa mga taga-parada Gis, Pasiring, Santa Monica. Ang sakay ninda tasig, ngurob-ngurob kan ibang driver. Apot ko tabi, natabo ninda magdiretso, digdi, lalo na sa mga pasayro ninda sa Santa Monica. Paki-action man po, kuya. Salamat po. Good morning. Welcome back. Good morning is still the best mayor, governor, as well as person. Noel Rosal, sabi kan sa tuyang text. Okay. Lowens Barcena, my report. Good morning, Lowens. Come in. Good morning, Tabi, VP. Very welcome back. Salamat on. Pasalubong sa imo so ihadong usukan mo part sa imong ano yan. Ako ako nag-asa. Kakapi-kapi dyan sa may Kapitolyo. Sabi ko sa iya, day na ako nag-aasa. Taaram ko day man sana. Iyo nga ni. Ganda ko lang pinamakal. Dako na pinamakal. Ata may mga t-shirts. May mga kuro keychain. Pasal dakulon. So pasalubong niya nga ni nadadara na separadong sarong dakulang box. Kaysay daw. Hindi ta. Pigatadangog ko. Ano nga mga ihado ko. Mga arong nga kaya ni. Pag day Bakit kung kasabay ka duman? Pag day nakaabot sa kuya, ibig sabihin, makunya ko pa daba. At tayo na. Ano na. Bak magkapagkapayong kalsa na dyan sa may Kapitolyo Gararay? Uyan baga sa may ka. Nagyanta ka mo dyan pirmi? Baka ang plano, dyan ang kasanaka mo. Imbis na tagalawang karag na lang ka ng gayon. Iyo, siguro ka, pina sana. Matiming siyang may magbayad lamang. Ano pa? Okay, sige, go. Kumusta dyan? Roger to the tabi, VP Tranquilo man. Nagkapira ng aldaw na Tranquilo ang Legazpi Port District kon na police blotter ang babasaran digdi sa Legazpi City Police. Mientras tanto tabi VP sa iba pang mga bareta nagpatanid. Sa liwat si Albay Police Provincial Office o Albay PPO spokesperson Police Lieutenant Karen Formales sa mga slow-moving vehicle na magtagagilid sa outer lane na tinampo. Ta nagsusurpresa ngunyan na nandadakop ang mga kapulisan sa mga manlain-lain na mga national highway digdi sa Albay para darakupon ang mga ini kung ini nagtatarahaw-tahaw. Ini ani pinagunambitan sa DCGB News de Formales na kung saan maski na nga ni day nakakagilid ang iba. Pag natsambahan na sana daw, sorry na sana, tatitikitan ang mga ini. Apisar ka ini pati illegal parking dadakupon, titikitan, tangani na makabwelong makaagi sa outer lane ang mga slow-moving vehicle. Basta ng tricycle, bisikleta o motorsiklo, asin ang mga heavy equipment, asin ang mga truck o bihikulo na ababaan dalagan sa 5 o kaya 50 km per ora, gumilid ng gad para dai maatraso. Dipisil man pati kung pumakaraskas ini sa sobra 50 km per ora, kay taas, takon makaskas ang mga ini, delikado man ini sa mga diskwido. Kaya ang nakasimbagan ni Formales, kung halimbawa man na mas makaskas ini sa nasambitan ng bagay, magirilid manggiraray, tadae man daw kaya kayo magsurustiner sa siring na dalagan, nasa 11,000 ang imweltong saradit na bihikulo o ining mga slow-moving vehicle ang imwelto sa mga manlaylay na diskwido digdi sa Albay. Kaya ipinautob ining kaayusan sa daan, mabagal na sasakyan manatili sa kanan. Kaya dapat daw na ma-regulate din marhay para ma-implementar tangani ng pag-abot kan mga aldaw, ining mga datos na nakuha ka na Albay PPO na 10,000 labi na mga manlaylain na kaso nin aksidente na imbeltoan mga slow-moving vehicle, mabawasan lamang sa mga masunod na taon. Asin na inaputa man nga ni si Formales kung natatasat kung sangon yan, siging tarahaw-tahaw man giraray ka na mga manlaylain na slow-moving vehicle, lalo na nga ni digdi sa Legazpi. Sabi ni Formales, dahil na daw matsambahan, tasinda nandadakop
asing saro sa mga ipinagladawan dyan sa Lapu-Lapu Street Tabi BP di nakop so mga motorsiklo mo tricycle Ay, very good. taga-katahaw. Very good. Oo. Si sorpresa Albay PPO mismo nagpaka-mobile ninin Albay PPO. Ay, wow. Mhm. O pigda tarakop ini Tabi BP. Oo. Apisar ka iyan, apisar sa road obstruction na pantitiket sigun kay Formales kung halimbawa pada ay kirehistro bako marahay unhelmet araw kay ning mga tricycle bako pangaya rehistrado bako kompleto ang papeles patong-patong na pantitiket an ipapataw kan na mga kapulisan matupod sa na ang pangapudan na dapat ang mga ini maggirilit kaya patani daw ni Formales pumurupundo kan na mga pagdudurunong na talagang may kalalagyan ang mga ini. Yan Tabi BP ang mga dagdag pang istorya halidigdi sa luwas. Ako po si LBB. Salamat, Lawrence, sa report. Hali po dyan sa luwas. Mientras tanto, Ans Galero nasa linya. Nakakuha na ini ko tayo ni Duman sa kuhan. Sa Korea. Lampas wiling kay Ans. Good morning, Ans. Annyeong sa'yo, Ajushi. Ang pala. Anyong hasayo. Annyeong sa'yo, Ajushi. Kasi Uma. Pinakaupo naman si Kuya Brian. Salbatana. Grabe ang posing ni Kuya Brian, pero dumaan. With the best. Okay, sige, go. Kumusta dyan? Hello, VP. Good morning sa mga parantabay, sa mga nagdag niya tong bareta sa rong senior citizen ang nagpaabot din reklamo sa Legazpi City si Pakto matapos na gapaon ini sa rong grupo sa daimaraman na rason. So sa report kan si Pakto namidbidan ang biktima na si Ramon E. Dagta, Austria, 65 anyos ini residente ni kan barangay Taisan, Legazpi City. Asin ipinaabot niya sa karaman kan mga kapulisan namantay sa nagluluwas dyan sa may parte kan LCC sa Tula-Tula may sarong grupo nin mga kalalakihan na sa daim araman na rason biga po sa nin gapuani asin masulti na sa nadadaiman ini na irido dahilan sa nakadulag initulos alagad kan pagdulag niya nagpasiring ko sa PNP para maghagad din pag ako din o kaya pag-aksyon lagid kang pagbalik din daw wala na nasambitan ng grupo so yan ang sipak to VP padagos na ang tigigibong investigasyon may kinaraman sa siring na bagay para sa magkakaligong disposisyon asin tangan naman na dahil na mautro ang siring na bagay di sa Albay District. Kami VP ang informasyon kay Bahal si Boy, Ans Galero, DCGB. Salamat, Ans, sa report. Mientras tanto, dumang kita sa First District Albay. Good morning sa mga nakatutok po sa WGB sa Tuya Ini. Jumar, good morning. Come in. Salamat, BB Henry. Good morning. Good morning sa mga parantabay. Sa dagdag na bareta, arestadon sa rong para Uma sa Banwaan kan Malinaw dahilan sa daikay ni pag-filing sa korte. Sa dahilan sa kasong pinagampang niya. Ang suspitsado na bistuan na si Richard Siriola Albaniel, 31 years old. Mayagom, para Uma residente kan Barangay Jaro, Malinaw, Albay. Si Albaniel, iyong inarestar matapos na dahil ini magbutuwa sa korte dahil sa kasong pinaghampang na slight physical injury duman sa dahil niya pagbutuwa sa korte talaanan siyang magdubayad nin 2,000 pesos. Mientras tanto sa Malinaw Mangiraray sa barangay Matalipni kay Malinaw arestado man ang sarong soltero dahil man sa pagtupada ang suspitsado na bistuhan na si Jay Sistina Evangelista, 27 years old, residente kan Barangay Matalipni, Malinaw, Albay. Si Evangelista inarestar dahilan sa warrant of arrest na ipinaluwas ka November 18, 2022 dahilan sa kasong pagbayular sa PD 1602 o itong pagtutupada 30,000 pesos pala ng piyansa kay ni BP Henry. Yan report, Jomar Bian, DCGB. Salamat, Jomar, sa report. Nasa linya mga tugang si Jimmy. Anbay pinakadakol na pasalubong. Come in, Jim. Good morning. Good morning, BP. Tinaturugan ako kay Alice.
Binangaturugan ka? Pinangaturugan ako kay Alice. Kaniguan. Oo. Bata, ito baga, nakaukod baga ito kay Derek Edwin. Oo. Ano ko ng taluman na word pali-pali. Meaning, bilis, faster, di ba? Marayan o galing. Siya, ang naukudan niya sa tuya, Timo. Sabi ba nga, sabi ba nga, can we bring some Timo? Tinapod na, what is Timo? I-respect ka niya. Timo nga is snacks. Sige, so research baga kung ano Timo. Oh, mala. Gagamitin niya to sa ibang mga Pilipinong maduman. Please bring Timo. Sarawa yun, Edwin. Ito, baga ito na Alice, Timo. Ngayon, do you have Timo? So, pinadala mong Timo. So, ano nga nito? Crispy cream? Oo. Sinirama? Kay Kuno? Nagpasalamat lamang. Amo? Anong sabi? Dapat mga duwa lamang ngayon iningguan ba? Ay, pangya. Pero ugmaon siya. Ayos man. Di mo nagkakirimi? Diit man sana sa nakuan. Siyempre, Sa biyahe. Understood man. Oh. Pero nag-smile man lamang siya. Nag-smile. Good. Yeah, Nagkamusta na ang sugar niya? normal. Naman. Maski may dada, no? May kururos naman na kulit. Sa mga dagdag niya to sa BBP, maski gura ng hingawakan gobyerno na magkaiguan in legal na operasyon kan sugal. Ining so ano na pud kay ni steel garo ini. Steel. Luto ng bayan, para peryahan ng bayan. Dyan, peryahan ng bayan. Para makaguno nin additional na revenue na gobyerno. Ang problema, mga kwan talaga, Pilipino talaga kita. Iyo. Lamang so, araw kan sa ibang, mga dinumanan, talagang may disiplina. Gusto talaga, may illegal man giraray. Sasakayan so legal. Tapos may mina illegal. Tanganing maging illegal. Grabe. Doon bukis. Bilang epekto, natural, ang remittance sa kutanan na palawag sa PCSO, padit kayo na Yan, nagkaigwa ni na operasyon ang mga taga-RSOU, inakuna ng RSOU, mga operative sini, RID, MARPSTA, hali ini sa Campus Simeon Ola, nag-operate di sa Banwaan kan Ginubatan, and in flagrante delicto, actual na nanakop, iwining tulo na mga persona anas mga taga-Ginubatan, pangaranan to sa naining first name, Jonathan, Larry, Marlon, mga edad 50 anyos, 42 anyos, gururang na ini, BBP, nagkakuruha mga parapernalyas, PCSO perihan na ni Pabilitos, ining so 14 pidasong Royal Fortune Gaming. Di talaga kitang katultulan. May legal na nga ni. May manangili po ng ganda mag-illegal. And so taya na nagkakantidad 2,463 pesos. Yan, pinasertipikaran ini sa Josepina Belmonte Duran Hospital na dahil sinda kinulgan o kung ano ang physical na kulog, pagkulog sa sainda, normal ang pagkakadakop sa sainda, and yaon sa Ginubatan Municipal Police Stations para sa nagkakanigong
posisyon. Oho, okay. Maabot kayo niyang panahon, dito ang makukuliktakan pisiso, dahilan nga nita may bukis na umagid sa wedding. Yes. Yes. Pinagkukuhanan kan resulta, Aha. so resulta digdi sa Wala. peryahan ng bayan. Okay. Mga dagdag na informasyon, Jimmy Nasalita, DCGB News. Salamat, Jimmy, sa report. Sabi kan texter ta, dapat reparohon ang mga takod. Random ang pagbisita sa kadakot pan may takod, pero daing kontador. Lalo na po sa mga hararayo na mga harong tapos durukutan ng harong. Palibasa di simulado sinda. Kaya kadakulaon ang pagkalugi. Magayon ko ta kang enot subigla na sanang nagreparo so apek sa kada barangay tamay nagkakadarakop. Dapat ko ta isigi giraray ito kaso pinundo na may retire na napadarahan na sa pag-aaba sa kuryente. Kan biglaan na pagdako biglang ipinahali kan sukabit sa poste. Kan tranquilo na naman ibalik na naman sa takod. Pero maka hasta garo day kinagreading yung pag-aadi. Pabati kay Raiko Hakob Bilando. Good morning. Dapat tutukan kan aleko ang mga para jumper kahirakman kan mga illegal na nagbabarayad. Iyo baga, yan ang pigasabit na. Tama ka po dyan. Baka naplat ang buhok mo kang isulog mo kibonit kontra lipot magbugta ka ki spray net para magtungka. Latosunta ka dyan, Will, na good morning, happy birthday po kay Lorely Jingle Escobar. November 25 ng Piñaranda Street. Sabi ni MMC. Good morning, Manay Merly. Good morning kay Elisa Fajardo from South Korea. Welcome back po sa grupo. Homer Lola. Good morning everyone. Mirna Abadesa. Marinaga tabi Kuya Henry. Pasalubong t-shirt lang kang DCGB. Ayos na ito. Teresita Cobo. Good morning tabi kay Zenica Robrigado from Ilawod, Camaligalbay. Chapuring Almilia, good morning. Jeneline Lagundi, Emiliano Ludana from Bagong Bayan, Daraga. Sabi ni Madam Lydia de la Torre Magdaong. Good morning ngaya classmate. BC High School Batch 88. Good morning daw mga classmate. Chit pa din yan, watching from Makati City. Good morning. Joe Reyes, watching from Padang. Welcome back. Okay, Lydia Año Nuevo. Sa mga taga Biga Elementary School daw. Mga teachers po sa Biga Elementary Schools. Good morning. Okay na, wala na. O mabareta, ala ito pa. Rafaelio Navera Jo. God bless ngaya. Sige po, good morning. Si Rante Garcia, happy birthday ki Lats Banania. Kan Imperial Homes, greetings from your engineer, from Engineer Rante Garcia. Good morning, Engineer. Maraynaga po sa mga taga Imperial Homes. Happy birthday kay Lats Banania. Okay. So may ito Lin Lubas nagbayad marain may aram ako dali nagabayad kang konsumo nino sa kuryente. So subdivision na sa diri ni tapangyari sa tao. Makabayad man sinda tamayaman ang tenant kaya lang haloy pangyari sa malata yan. Magbarayad kaya kita. Alo na tumagan, good morning tabi. Ito Char Monasterial nagsabi kay Rica Angela Monasterial. Good morning daw. Rica Angela Monasterial Singson. Happy birthday po sa ngayon. Birthday na ngayon. Bing Yamagishi, good morning tabi. Gina Rabulan, welcome back. Salamat tabi. Marinaga tabi. Yan Ito mayroon pa sa good morning, Sumite Reader na may aram kung arin na harong an may illegal na connection. Taday niya piga hatodanin bill. Yubaga, tama ka dyan. Kuya, pag-request sa imo sa Barangay 16 Purok Tristalak. Naayos na po kan Martes. Ay, very good talaga. Pinalitan na poste. Salamaton po. Oy, very good. Salamaton. Inayos na pala. Tunay talaga. Salamaton kay Manay Hazel diyan sa Apek. Ate Hazel alias Vilma Santos. So sa Barangay 16 pala na di naman naraan. Very good Salamaton tabi. Mabuhay ang Apek.
Kaya lang makamundoon man na mahali na kamo. Paka ano yan, Mariman pa lang talaga kauron sinda. Salamatan po. Mabuhay ang APEC. So halina pareklamo ka sa Barangay 16 dyan na poste. Nabari na. Sinalidahan na po. Salamat po. Yan. Maray na aga. Mga taga Barangay 16. Mabuhay ka mo dyan. Mga taga City Veterinary Office. Good morning. Ang mga bareta masunod, makalipas lang kainin. Coronavirus ba ang hadlang sa pag-aaral ninyo? Andito na ang Southern Luzon Technological College Foundation Incorporated ay gumawa ng hakbang sa mga gustong mag-aral sa junior, senior high school at kolehiyo. Ang SLTCFI ay handang umagapay sa mga mag-aaral upang may pagpatuloy ang kanilang pag-aaral at pagharap sa new normal o sa makabagong panahon na ating kinakaharap. Sila ay nag-o-offer ng flexible blended learning o online or offline/modular classes. Kung may sapat na gadget o may maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang online classes. At kung ang estudyante naman ay walang sapat na gadget at walang maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang offline/modular classes. Sa ganitong paraan, malaki ang matitipid ng mga magulang, wala na silang iisipin na pamasahe, baon at iba pa na kinakailangan. Ngayon, mas magagabayan palalo ng mga magulang ang kanilang mga anak at higit sa lahat, masisiguradong mapaprotektahan pa sila sa mga pwedeng masagap sa labas tulad ng COVID-19. SLTCFI course offered junior high school, grade 7 to grade 10, senior high school, grade 11 to grade 12 with academic track, STEM, GAS, ABM, and HUMSS. College, Bachelor of Secondary Education, majors in English, Mathematics, and Filipino. Bachelor of Technical Vocational Teacher Education Program, Bachelor of Science in Business Administration, major in Human Resource Development Management, major in Business Process Service Management, and major in Financial Management, Bachelor of Tourism Management, Bachelor of Science in Computer Science, Bachelor of Science in Information System, Associate in Computer Technology. What are you waiting for? Enroll now in our online registration. Visit www.sltcfi.com/ENROL. And for more information, please contact us at 0977-147-3488. Basta SL, wow! Nasa kamay mo ang kalusugan at kaligtasan ng mga alaga mo. Paalalang hatid ng Microban GT at Tigrolab. Isolation, nutrition, disinfection, supplementation, vaccination. Kasaang 5 steps. 1, 2, 3, 4, 5. Para alaga ay protektado, sunding mabuti mag-biosecurity. Ikaw at ako, lahat tayo. 1, 2, 3, 4, 5. 5 kasado. 5 kasado. 5 kasado. Pangangasim at sakit ang tiyan na pabalik-balik? Baka hyperacidity na yan. Ang tamang solusyon? Cremeles Tablet. Bilis tanggal lang sa gabal na hyperacidity in as fast as 5 minutes. Parang kasing bilis ng commercial na ito. Mag-Cremeles Tablet na. Unilab yan. 750 pesos SRP. Aluminum hydroxide, magnesium hydroxide simeticone is the generic name of Cremeles Tablet. If symptoms persist, consult your doctor. Madya na, magpabakuna. Marahay na barata. Ang mga bakuna, pinarani na sa Indo. Pwede na ika magpabakuna asin booster sa saod. Terminal ng sasakyan, daungan or pier, simbahan, eskwelahan, opisina, plaza, malls. Aramo na schedule sa indong lugar sa paagikan sa indong lokal na gobyerno. Magpabakuna asin magpabooster na para sa mas makusog na proteksyon kontra sa COVID-19. Pagbakunado, ang pag-iwas sa malalang helang ng COVID-19 garantisado. Sa booster, pinalakas, pinaslakas. Sarong pagirumdom, hali sa DOH Bicol CHD. Taong 2006, ipinasar ka ng Pilipinas ang sarong landmark na lay na inapod na Juvenile Justice and Welfare Act o Republic Act 9344. Asin inamyandaran ka Republic Act 10630, kamawotan ka ini na papanimbagon ang mga pigaapod na child in conflict with the law sa paagi kan child-sensitive procedures. Sigun sa lay, kung naaki nakakomiter nin sarong krimen, ang local government unit siring kan barangay ang nasa front lines. Dapat igwasin ng local social worker para mag-assess kan pangangaipo kan mga aki. Asin i-implementar ang juvenile intervention programs para marehabilitar ang aki asin masolusyonan ang dahilan kan pagkomiter nin kasalan. Kung pwesto ini kan counseling para sa mga aki na nakakomiter nin krimen dahil sa peer pressure. Sarong alternative learning system para sa mga aki na nakagibo nin krimen dahil sa kakulangan ng edukasyon. Community work
arog kan Children's Theater na naimbwelto sa krimen dahilan sa kakulangan nin marahay na gigibuhon. Kunan aki nakakomiter nin seryosong krimen o repeat offender, abandoned, neglected o abused child, pigdadarasinda sa Bahay Pag-asa facilities para sa lalo pang rehabilitasyon. Ang kada lokal na gobyerno dapat mag-alokar rin at least 1% kan sa indang internal revenue allotment para sa nasabing mga aktibidad asin para sa pagmukna nin Local Council for the Protection of Children. Sarong pagirumdom kan Regional Juvenile Justice and Welfare Committee asin kan Radyo DZGB. Basta man siya, di kailangan ng mamahaling panlaba. Sa Surf Linis ay todo at aming best ever bango. Ang surf na gamit nyo na with our best ever bango. Sa Surf Linis ay todo at aming best ever bango. Ang surf na gamit nyo, todo linis at aming best ever bango. New Surf with Active Clean with our best ever bango versus previous formulations. Todo linis na singgaling ng mamahalin based on technical test versus Brand X powder on polyester. Ang surf na gamit nyo, todo linis at aming best ever bango. Nasa kamay mo ang kalusugan at kaligtasan ng mga alaga mo. Paalalang hatid ng Microban GT at Tigrolab. Isolation, nutrition, disinfection, supplementation, vaccination. Kasaang 5 steps. 1, 2, 3, 4, 5. Para alaga ay protektado, sunding mabuti, mag-biosecurity. Ikaw at ako, lahat tayo. 1, 2, 3, 4, 5. 5 kasado. 5 kasado. 5 kasado. Pangangasim at sakit ang tiyan na pabalik-balik? Baka hyperacidity na yan. Ang tamang solusyon? Cremeless tablet. Bilis tanggal lang sa gabal na hyperacidity in as fast as 5 minutes. Parang kasing bilis ng commercial na ito. Mag-Cremeless tablet na. Unilab yan. 750 pesos SRP. Aluminum hydroxide magnesium hydroxide simeticone is the generic name of Cremeless tablet. If symptoms persist, consult your doctor. Radyo Balagon ka ito. DCGB ngunyan. Anainot, pirming nanginginutan. Always number 1. Always number 1. DCGB 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. Oras Pilipinas, alas 6:16 na palan. GB News Express. Mga baretang may init, madadagog na sa Morning Hirit. GB News Express. Mga baretang tinipon sa DCGB News Center. Ini ang mga baretang totoo, sigurado, asin garantisado. Ngunyan, puya ang sa indong tagapagbareta. Headlines mga tugang kan mga bareta. SSS padagos nag-ako nin aplikasyon para sa calamity assistance. Exciting Bicol Pastores 2022 kan DOT preparado na. Pagampangan ni Marcos sa US President Joe Biden kasado na sa 2023. Dating Bureau Court Chief bantag no show sa preliminary investigation kan DOJ. Operasyon kang NEDA Dayman o kaya operasyon kang National Electrification Administration dayman apektado sa pagsuspender sa pamayo kay ni. Detalles mga tugang kan mga bareta niya to sa lado lokal. Padagos ngunyan ang pag-akseptar kan Social Security System nin aplikasyon halin sa mga aktibong miyembro kay ni na interesado mag-opreser o sa pig-opreser na Calamity Assistance Package o CAP. Sigon kay SSS Legazpi Information Officer Janet Mapa, ang mga beneficiaryo kay niyan residentes kan mga iba-ibang probinsya kan riyon matapos iperaram sa state of calamity kanakalis na daw dahil sa listroso kan minaging bagyong paeng. Apera sa calamity loan igwama din 3 bulan na advance pension para sa kwalipikadong pensioners. Mantang dugang panimapa na sigon sa indang datos igwanin 274,203 na active paying members posibleng makapag-aprobitsar kay ni. Asin may sobraman sa 114,000 na Social Security and Employees Compensation Pensioners na kalipikado para sa advanced pension. Ang mga miyembro pwedeng makapag-loan in sagod sa 20,000 pesos. Asin babayadan sa laog nin 2 taon o 24 bulan. Mientras tanto, Vice Mayor Bobby Cristobal
abo magkomento sa disqualification case ni Mayor G. Rosal. Al Armario, mga tugang sa report. No comment si Vice Mayor Bobby Cristobal sa disqualification case na pigampang ni Mayor G. Rosal na big file ni Joseph Armugela asin bigalat ang resulta. Panunuturan ang disqualification case sinot ng pinaboran kan Comelec Manila 2nd Division kung sain guilty si Mayor G. Rosal sa pagbayular kan Comelec rules alagad may appeal sa Comelec Inbank sa Kunsangonyan. Panunuturan man na inot ng dinesisyonan ang gobernador o kay Gobernador Noel Rosal asin pigilaoman na any moment man maluwas ang desisyon kan Comelec Bank para naman kay Mayor G. Rosal. Ipabana-bana na kung uyunan ang apila o kaya kanday uyunan ang apila kan kampo ni Rosal posibleng tumukaw alkalde si Vice Mayor Bobby Cristobal. Alagad reaksyon ni Cristobal sa pagkipag-uron kan DCGB News, no comment. Alarmario, DCGB. Nasa 19 na mga grupo hali sa Manilain na probinsya sa Rion ang maglalaban-laban sa pig-aabangan na exciting Bicol Pastores 2022 Elimination Competition sa Nobyembre 30, 2022. Bagang competition proper sa Disyembre 16, 2022. Iningon niya ng pinagkumpirmar kan Department of Tourism Bicol sa pagi ni Executive Assistant Sigfred Nebres kung saan ang elimination gigibuhon tanganing mapili ng 10 grupo na mapartisipar tanganing makakuakan kampyonato na 150,000 pesos na cash para sa first prize, mantang ang second prize 100,000 asin 75,000 sa third prize. Asin iba pang mga papremyo arog kan best in costume, best in musicality, asin best in street dancing. Katawan kan DOT Bicol ang gobyerno provincial kan Albay sa pagi kan Provincial Tourism, Culture and Arts Office asin ang DCGB para sa pagpapadagos asin pagpreserbar sa musika asin sayaw kan Bicol noon. Ang elimination competition gigibohon sa DOT grounds sa Regional Center Site Barangay Rawis, Legazpi asin ang competition proper Disyembre 16 sa SM City, Legazpi. Mientras tanto, mga tugang Legazpi Task Force matuwang na halion ang mga nagpaparadang bihikulo sa syudad. Lawrence Barcena sa report. Madagos man daw na makikipagtabangan ang Legazpi City Task Force Kalinigan sa kapulisan para relinigon asin tirikitan dangan gananin Will Clamp ang mga bihikulong na daing supog na minapararking sa outer lane para mapabuelo umagi ang mga slow-moving vehicle. Ini ang ipinagunambitan sa DCGB News ni Task Force Kalinigan Chief Mark Andy Marbella na sinda padagos daw sa kampanya. Maski da ipanay implementar ang kaayusan sa daan, mabagal na sasakyan, manatili sa kanan kan Albay Police Provincial Office. Kayo ini ang dapat na libredo ang tinampo sa ano man na road obstruction. Sigun kay Marbella, magayon man na apisar kan matahigot sinda kainikan ang mga kapulisan. Mandadakop mo niyan kan mga sige ang pararada sa bako designadong lugar. May kinaraman sa nasambitan ng programa. Sindaman sigun kay Marbella, wala ng patawad-tawad. Pag nadakop, ipapatawan tulos ininin panilidad. Tanganin na makaukunan mga ini na dae mag-urutro. Asin maglaag kan mga bihikulo sa tamang lugar. Manunuturan na grabe man giraray sa ibong kaini ang sige ang pararada sa bako tamang lugar sa Legazpi. Alaga day daw sa namatsambahan, tasori na sana daw kung ang mga ini magkadarako. Mga dagdag na barata, lidigdi sa lawas. Ako po sa LDB. Mientras tanto, binuksan po kasuhapon kan Bureau of Jail Management and Penology Bicol ang orgulyo sa lokal na produkto na anikatulong taon kan Enhanced Partnership Against Hunger and Poverty. Ang produkto gibo kan mga person deprived of liberty sa Legazpi City Jail, Uwas, Tabaco, Kamalig, Ligao, Ginubatan at Santo Domingo na mababakal digdi arog kan parol, mga flower vase, mga pang-display pagkaw na sinibapa, ang mga livelihood products na ginibo kan mga PDL pwedeng mabakal sa SM City, Legazpi, 4th floor mezzanine hall. Mantang ang trade fair pinag-inisyar kan DSWD
na pinagpartisiparan kan iba pang community-based organizations sa rehiyon para asin mahiwas na promosyon asin pagtaon ng oportunidad na may pamidbid ang sendang produkto sa publiko. Pigimbitaran man kan BJMP Bicol ang publiko na suportaran asin magbakal kan mga produkto kan PDL na parte kan sendang livelihood intervention program. Ang orgulyo sa lokal na produkto fair binuksan kasuhapon Nobyembre 23 sagkod Nobyembre 25. Aramon ta mga tugang ang mga dagdag na report halipo dyan sa luwas spillway sa Linderos kan Piodoran asin ginubatan kay puwan na patulayan asin kay puwan ng intervention kan provincial government of Albay. Report hali kay Jimmy Nasalita. May spillway boundary kan barangay Kabalwaon, Ginubatan asin barangay Tibabo, Piodoran, kung saan may proposal ang lokal na gobyerno kan Piodoran Albay sa pamamayo ni Mayor Alan Arandia na kung pwede i-converter na ini provincial bilang provincial road dahil sa konsiderado iningon niya na municipal road para makonektar ang barangay Tibabo asin Kabalwaon, Ginubatan diretso na ini dyan sa syudad kan Legazpi, Tinampo. Pinaggibuhan ini para mientras kan lokal na gobyerno kan Piodoranin spillway tanganing madugtong ang duwang barangay. Ang problema peligroso dahilan sa pagmauran makusugon ang karid kan tubig. Sa ngunyan pigsuwestyon na ni Mayor Alan Arandia sa sangguniang bayan kan Piodoran nagibuhan na ini na resolusyon address sa provincial government sa pagsabing kay Puan Digdi tulay na dahilan sa delikado digdi ang mga nag-iribong lalo na sa mga mapirit na mga bihikulos sa pagsabing makusugan ba digdi igwang sarong sitwasyon na nga ni digdi nangyari sarong kotse aling Piodoran mapasiring sa syudad kan Legazpi shortcut ini digdi uminagi nagkataon mauran duman sa mga kabubuldan nagpuwersang umibong sa spillway alagad na nangyari ang kotse inanod maringani so mga lunad dahil manin buhay na nadanyiran ang mga lunad digdi mga taga Masbate ang bagay nini sigon kay Mayor Alan Arandia intervention na kan provincial government ang kay Puan dahilan sa dahil manini kaya kan pondo kan lokal na gobyerno kan Piodoran sa pagpapatulay sa lugar na ini. Mga dagdag na balita, Jimmy Nasalita, DCGB News. Nagibo po mga tugang ng Emergency Preparedness Training ang Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office kan Kamalig Albay para sa mga pamilya kan Barangay Mina asin libod kanasabing banwaan. Ang inisyatibo pigigibo tanganing maipromote ang epektibong disaster and pandemic preparedness and response sa mga household level. Ang pagdistribuir nin mga information education asin in communication kits kay bahan na ang brochures na minantaong informasyon sa mga parumdum kan kada best na igwanin disaster warning signals asin kasabay man ang preparedness and response sa environmental risks. Ano opisina kan Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office nagpaplano man na magkaigwanin siring na aktibidad sa iba pang mga barangay kaiban barangay Mabunga, Kagiba bilang parte kan kamautan kan lokal na gobyerno na masustiniran ang zero casualty goal. Mientras tanto, Christmas Village kang LGU Legazpi padagos na pinaghahandaan. Ans Galero sa report. Magiging makulor asin maugma ini ang laom kan LGU Legazpi sa paggibunin daw kay pagbukas ninda kan Christmas Village sa Uwangan Park sa maabot na December 10 alas 5 nin pagkahapon.
Ini ang nangyari sa pagtiripon kan mga miyembros kan komite kan nasambitan ng lokal na gobyerno sa panganod ni Alcalde G. Rosal asin City Tourism Officer Cristina Agapita Pacres para sa nasambitan ng aktibidad o mayor na aktibidad ninda ngunya na bulan na Disyembre. Sigun sa LGU Legazpi ka mautan ninda na matawalin magayon asin makulor na selebrasyon ng Kapaskuhan asin bagong taon ang syudad kay Legazpi kung kay hininguan ninda na makapag-set up man nin lugar kung sa talagang mamamatian ang Kapaskuhan digdi sa tuyang syudad. Apera sa pagbuktakan na nasambitan ng Christmas Village, mabuktak man sindani na Christmas Style of Lights, dyan sa naman sa nasambitan ng lugar kung sa inian mapahiling kan kagayunan kan sa Uwangan Park na Saro sa bigga ko konsiderar na top tourist destination kan syudad nin Legazpi. Pero kaya nakakatuwang nindaan man lain-lain na mga grupo asin man establishment para magbuktak ng giant gift boxes, gingerbread house, Christmas balls, asin gazebo pati naman ang barangay dapdap kung sa insinda ang matugdok din nativity o kaya bilin sa nasambitan ng lugar. Nabil Alcalde G. Rosal na naglalaom sinda na sa simpleng paagi na ini na after 2 years matawan ng daling kaugmahan lalo na ang mga kakian sa papaabot na selebrasyon kan Kapaskuhan. Dagdag na Bareta, Hans Galero, DCGB. PRO5, padagos ang pagsakyada sa mga personang imbelto sa droga, 102,000 pesos na kantidad din shabu kumpiskado sa mga operasyon sa Camarines Sur. Joshua Bino sa report. 15.1 gramos ng tigtutubudang ilegal na droga na nagkakantidad 102,000 pesos ang matrayumpong nasansamkan mga otoridad sa magkakasiblag na mga anti-illegal drug operations kan Nobyembre 22 sa manlain-lain na munisipios kan probinsya kan Camarines Sur. Inot kini sa San Agustin Canaman, Camarines Sur, arestado ang dawang persona na sinda Felix Panindim E. Diaz, 46 anyos, asin Christopher Ignacio E. Olivan, 36 anyos, na parehong newly identified drug personalities. Kumpiskado sa duwang ini ang nasa 9 gramos ng aligadong shabu na nagkakantidad 61,200 pesos. Mantang sa Del Rosario, munisipyo kan Baaw, arestado man ang sarong street level individual na si Ray Britannico E. Bosadre, 34 anyos, kung saan nakumpiskaran ini 0.8 gramos ng shabu, nagkakantidad 5,440 pesos. Sa barangay Ibid, parehong munisipyo, arestado si certain Roel Bona E. Rilano, 38 anyos, asin kumpiskado ang nasa 2,040 pesos ng tigtutubudang shabu. Mientras, nasa barangay San Francisco Canbaaw, arestado pa si certain Ameline Cortez E. Dato, 29 anyos, nakuha digdi ang nasa 5 gramos ng aligadong shabu na may kantidad 34,000 pesos. Katakod kini ang Police Regional Office 5 na pinamamayuhan ni Regional Director Police Brigadier General Rodolfo Dimas, padagos anes persos na mapundo ang pagproliferar kan anuman na illegal na droga, siring na maikarcel ang mga personang embelto sa droga sa bilog na rehiyon Bicol. Dagdag na Bareta, Joshua Bino, DCGD. Kampanya kan malilipot PNP kontra sa illegal na droga, pigpapaantos magin sa mga daycare communities. Report kay Jomar Bien. Maging ang mga kakian sa daycare center iyuan sinakob na kan malilipot PNP sa kampanya kay ni kontra sa illegal na droga. Kasudma ang grupo kan malilipot pulis sa pangingenot ni Police Major Manuel Dionisio. Ang Chief of Police kan Malilipot nagbisita sa San Isidro Ilawod Daycare Center sa Banuan kan Malilipot. Tangani na makauron ang mga kakian, kasabay naman ang mga magurang kaini sa nasabing aktibidad, pasabot kan mga miyembros kan Malilipot Police sa mga kakian. Ang mga magagayo nagibukan pulis, tangani na makuha ang buot kan mga ini, kasabay naman na pag-olay ninda sa mga magurang kan mga nasa daycare center
tangani na edukaronan mga magulang sa maraot na epekto kan illegal na droga na pwedeng maging biktimahan sa indang mga kakian. Nangapunan na malilipot pulis sa mga magulang kan mga aki na nasa daycare center na bantayan nin marayan sa indang mga aki habang amay pa tangani na day mabiktima kan illegal na droga. Sa nasabing aktibidad man, ang lokal na gobyerno kan malilipot nag-distribuir nin mga educational supplies para sa mga aki. Yan ang report, Jomar Bien, CCTV. Oras Pilipinas, mga tugang alas 6:34 na. Iba pang mga bareta. Magalipas lang kan mga patalastas. GB News Express. News Express. GB News Express. An oras hatod sa Indokang Plemex Forte. Plemex Forte, available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Ubo? Plemex! Hika? Plemex! Plema? Ilabas yan! Plemex Forte Lagundi Capsule and Syrup. Gawa sa natural na lagundi. Plemex! Basta lagundi, Plemex! Vitix Segundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Ubo? Plemex! Hika? Plemex! Plema? Ilabas yan! Plemex Forte Lagundi Capsule and Syrup. Gawa sa natural na lagundi. Plemex! Basta lagundi, Plemex! Vitix Segundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Imagine your usual drive turning into the perfect trip with just one turn at a McDonald's drive-thru. Imagine biting into crispy and tender chicken McNuggets right now. Imagine taking a sip of a creamy McCafe coffee float while singing along to your playlist. Imagine your daily drive as perfect as that. No need to imagine. Just take a trip to McDonald's drive-thru. Subukan na ang mga bagong pamurga. B-Meg Integra Worm X. Isang tableta lang. Bilis tanggal ang bulate sa loob ng 2 hanggang 3 oras. B-Meg Integra Worm X Max. Ang 3-in-1 dewormer na kayang patayin ng roundworms, tapeworms, at external parasites. B-Meg Integra Worm X at B-Meg Integra Worm X Max. Gamit ng Team B-Meg Integra Power Max. Kakampi mo sa panalo. Piperazine plus niclosamide is the generic name of Worm X, and Bendazole plus Praziquantel plus Ivermectin is the generic name of Worm X Max. Must be prescribed by a veterinarian. B-Meg Integra Worm X and Worm X Max. Now available sa mga suking tindahan. Tay! Unang sahod ko ngayon! Aba, shot muna tayo. Tamang-tama, may 4 kantos ako dito. Sa bawat pag-asenso sa buhay, sabayan natin ng Ginebra San Miguel. May tapang, sarap at init sa bawat tagay. Sing-init ng samahan ng pamilya o pagkakaibigan. Cheers! Sarap! Ano tay? Tara, dinner tayo. Ako taya. Ha? Buffet ba ka mo? Ginebra San Miguel, sulit hanggang huling patak. Drink responsibly. Ginebra San Miguel, may tapang, sarap at init sa bawat tagay. Sing-init ng samahan ng pamilya o pagkakaibigan. Drink responsibly. Dreaming of quality learning for quality people? Divine Word College of Legazpi welcomes you To a home that offers you opportunities to enjoy, embrace, engage in a new normal by allowing you to continue your education amid the COVID-19 pandemic. DWCL continues to guide you to your future. Thus, online and offline platforms and digital instructional approaches are used alongside traditional face-to-face classes on a limited basis for everyone's advantage and convenience. It offers PAASCO Level 2 re-accredited programs and is committed to provide excellent Catholic education. The application for admission is now going on. Enroll now. No tuition fee increase. For inquiries, please visit the Admission, Guidance and Testing Center or check out our website dwc-legazpi.edu and our Facebook page at Divine Word College of Legazpi. You may also contact telephone numbers 480-2148 or 480-3108 or mobile number 0967-206-7429. Divine Word College of Legazpi. Your success, our word. GB News Express. News Express. GB News Express. Mga tugang oras sa Pilipinas, alas 6:38 na. Padagos kita ngunyan, mga tugang sa mga bareta niya to sa lado nasyonal. Inaprobara na po sa Senado ang ikadua, asin sa ikatulo, asin pinal na pagbasa ang 5.268 trillion pesos na 2023 national budget sa botong 21 pabor, asin wara nin kontra
final na inaprobaran kan Senado ang 2023 General Appropriations Bill. Maabot man sa 2 oras ang naging deliberasyon sa mga amyenda sa national budget. Ipinagladawan ni Finance Committee Chair Senador Sani Angara ang 2023 na budget na masimbag sa pangangaipo kan mga tawo ngunya na post-pandemic. Masiguro sa food security kang nasyon, pagpapakusog sa edukasyon asin preparasyon gikan sa epekto kan climate change. Ibinusulman ni Angara ang realignment o pagbalyo kan pondo gikan sa confidential fund na nagkapirang ahensya nin gobyerno sa maintenance and other operating expenses. Sinabi niyang nasa 153 million pesos na kantidad din confidential fund ang manilain na ahensya ang naibalyo sa MOOE. Kaibahan digdi, ang 100 milyon na confidential fund kan Department of Education pasiring sa MOOE as inibapang programa as in proyekto kan Office of the Vice President. Pinagkukonsiderar ni Presidente Marcos Jr. ang pagdesignar in full pledge na secretary sa Department of Agriculture. Inang kinumpirmar ni Executive Secretary Lucas Bersamin sa pagkasabi sa panagos na pagdangog kan commission appointment sa iyang ad interim appointment. Sinabi ni Bersamin na pigadalan kan Presidente ang portfolio kan mga pinagkukonsiderar niyang binugtak bilang Agriculture Secretary. Sigon kay Bersamin, pinag-adalan man ang siring na bagay nin tultol. Sa ngunya nakatutok ang presidente sa solusyon sa problema sa food production as in security, mantang ang pang-oral daw na aktibidad sa DA, pinamamahalaan manin sarong competent under secretary. Apera sa DA, sinabi ni Bersamin na padagos man ang pag-ako nindanin posibleng o pag-aadal sa mga posibleng ibubugtak as in iba pang bakanting posisyon sa gobyerno. Nangako mga tugang sa Executive Secretary Lucas Bersamin na sisigurudohon kaini na maray ang koordinasyon asin kumpleto sa trabaho kan mga empleyado gikan sa opisina di gobyerno. Ini tanganing maiwasan ang motro ang miscommunication na magresulta sa controversial na pagpapaluwas in Sugar Order Number 4. Ini kasimbagan ni Bersamin sa nangyari sa Commission on Appointments o CA. May kinaraman sa executive hearing sa sayang ad interim appointments kanaputon ni Senador Pia Hontiveros sa lakdang nagibuhon para maiwasan graray na matro na sabing isyu na pagaraman ang Sugar Order Number 4 na gusugo nin importasyon nin 300,000 tonelada nin asukar sa mantang inis saro sa mga naging lakdang kan Malacañang na illegal dahil wara nin pag-aprobar sa pirma si Presidente Ferdinand Marcos na Secretary man kan Department of Agriculture. Posibleng magkaigwadaw nin meeting sinda US President Joe Biden as in Presidente Ferdinand Marcos Jr. sa White House sa masunod na taon. Inang kinumpirma ni Philippine Ambassador to US na si Jose Manuel Romualdez sa sarong entrevista. Sigon kay Romualdez, tiwala siya na madadagos ang pagditipon kandua sa masunod na taon, lalo na tainot na ining hinagad kan White House, pero dai pa may papautob dahil okupado permi ang duwang leader. Sangon yan, nagpuunang pag-ururon sa detalye ka nasabing meeting. Apera kay Biden, nasa Palawan man giraray sinda US Vice President Kamala Harris. Si Harris o ang nakipagilingan man sa mga parauma asin negosyante asin residente kan Tagboros. Kamala Harris, US Vice President. Siniguro po ni Presidente Marcos Jr. na dai mapiktaran sa suspension ni Acting Chief Benny Antiporda ang operasyon kang National Irrigation Administration. Sigon kay PBBM, may supisyenteng kaaraman kung paano papadalaganon ang administrasyon. Sa katunayan, sinabi ni Marcos na posibleng gumayon ang sa pamalakaw ang National Irrigation Administration kung daing pamayo digdi. Nag-ugat sa pagsuspender kay Antiporda ang reklamo kan mga empleyado na si Lloyd Allan Cad asin Michelle Gonzalez, Raimundo na tinawanin doon na sendang superior sa conduct prejudicial to best interest of the service, grave misconduct, harassment, oppression as in ignorance of the law.
Makondukta po mga tugang ang Department of Health ng tulong aldaw na COVID-19 vaccination drive sa Disyembre sa bilog na nasyon initangaling mabakunahan nin booster shots ang mga aking Pilipino. Makipag-uron man ang hensya sa mga organisasyon as in stakeholders, arrogant Chinese community, malls, fast food restaurants, as in private physicians para maingganyan ang Pilipinong bakunado. Bareta sa Luwaskan, Pilipinas, makalipas lang po kay ni 6:44 oras po sa GB News Express. GB News Express. News Express. GB News Express. Ubo? Plemix! Hika? Plemix! Plema? Ilabas yan! Plemix Forte Lagundi Capsule and Syrup. Gawa sa natural na lagundi. Plemix! Basta lagundi, Plemix! Vitix Segundo L is the generic name of Plemix Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Ubo? Plemix! Hika? Plemix! Plema? Ilabas yan! Plemix Forte Lagundi Capsule and Syrup. Gawa sa natural na lagundi. Plemix! Basta lagundi, Plemix! Vitix Segundo L is the generic name of Plemix Forte. If symptoms persist, consult your doctor. May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. At magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. Ngayong linggo, sa ginhawa sa piling mo. Doña Claudia, malubha na ang sakit ni Don Eduardo. Kailangan niya ng dekalidad na gamot. Ngayon din. Naku po. Ika, bilis! Pumarito ka! Ay, Doña Claudia, ano po yun? Ihanda ang mga kabayo at bibili tayo ng gamot sa bayan para guminhawa ang pakiramdam ni Don Eduardo. Pero Doña, pwede na po tayo mag-order sa Generica Drugstore app. Umuulan po kasi. Sigurado ka ba dyan? Para kay Don Eduardo ito! Ano kaya ang susunod na mangyayari? Ginhawang araw! Si Dimples Romana po ito. Tama na ang drama! Sa Generica Drugstore, pwede ka nang mag-order ng dekalidad at abot kayang gamot. May delivery pa gamit ang Generica Drugstore app. Ginhawang Generica para sa lahat. If symptoms persist, consult your doctor. Punta na sa Generica Drugstore para sa abot kaya at di kalidad na gamot. Sa Generica Drugstore, may ginhawang Generica para sa lahat. Daming ganap in life. Just go with the flow. But after a long day at work, deactivate na and chill out with Embassy Whiskey. Aged in oak barrels for that smooth oaky flavor. Kaya chill muna tayo. Don't mind the stress. Importante, chill ngayong Pasko basta't may Embassy Whiskey. Kaya merry chill muna tayo. Drink responsibly. Whatever the event may be, we cater it all. Bicol Food Delights Catering Services and Function Halls, the perfect events hall you wish to have. We cater to your needs, such as food, catering service, venue, event coordination, event styling, event host, party clowns, and more. We also offer grazing table services as delightful and sumptuous addition to your events. Try our best-selling menus: baked lasagna, creamy carbonara, baby back ribs, lechon kawali express, buttered chili pork, and BFD fried chicken. Also try our crispy dinuguan, baked spare ribs, beef salpicao, beef stroganoff, chicken galantina, and hot prawn salad. Bicol Food Delights Catering Services. Visit us at the second floor, Purok 2, Barriada, Barangay 38, Gogon, Legazpi City, or call or text at 0919-094-2572 or 0927-353-4407 or 0977-029-2404. Bicol Food Delights, your people's taste delight.
GB News Express. GB News Express. Mga tugang baretang unyan sa luwaskan Pilipinas, nagpatanid po ang Global Fund to Fight AIDS, Tuberculosis, asin malaria na pwedeng umabot sa pagkagadanin dakol na tawo ang climate change. Ini dahil sa pinakusog kay ni an infectious diseases. Sigon kay Executive Director Peter Sands, nahiling kan sa indang grupo ngunyan na taon ang paglala na epekto kan pagbabago nin klima sa salud kan tawo. Sinabi niyang nagitaas ang kaso nin malaria dahil sa paglangkaw kan frequency as in devastation kan tropical storms arog kan nangyaring pagbaha sa Pakistan. Sinabi ni Sands na an parte kan Africa na dati daiman na apektaran nin malaria iyo ang nagiging peligro na ngunyan mantangan pagitaas kan temperatura asin nagpapadakol nin mga namok. Siring man ang populasyon sa mga nasabing lugar dahil nagkakaigwan nin immunity na nagresulta sa peligro nin mas halangkaw na immortality rate. Kaibahan sa iba pang patakot ang paglakop kan tuberculosis sa nagdadakol na bilang nin mga nagahali sa bilog na kinaban. Idinagdag pa kaini naan kawaran in food security magdadara nin helang sa mga tao. Naghagad nin tabang ang Vatican sa head doctor kan Spanish football team na Atletico de Madrid para eksaminon ang nagkukulog na tuhod ni Pope Francis. Pero konsidera ni Dr. Jose Maria Villalon na maabot o saro sa mga mabuot na pasyente ang Santo Papa. Puon kan Mayo, pigmamati na kan 85 anyos sa Santo Papa, ang perming pagkulog nin tuhod kay ni. Kaya kay puhan mag-wheelchair o gumamit nin baston. Dagdag pa ni Villalon, nagigibuhon niya ang gabos para dahil magsairarom sa operasyon ng Santo Papa. Ang sports doctor, nagtapos nin sports na nagbubulong sa mga football players puon pa kang 1995. Padagos, mga tugang ang satuyang laban kontra COVID-19. Nasa linya po si News Manager Marlila Cruz para po sa detalye kini. Iligtas ang sadiri kontra COVID. Aramon ang mahalagang impormasyon kung paano ini maiiwasan. Digdi sa GB. Giya kan banwaan kontra COVID. GB kontra COVID. GB kontra COVID. Detalye po mga tugang kay News Manager Marlila Cruz. Paring Mar, good morning. Good morning, BP. Ang COVID-19 vaccine nakakapagpakusog ang proteksyon mo kontra sa peligro na maulagitan ng seryoso o magadan. Pinantinawan doon kan World Health Organization Philippines sigun sa ahensya. Dapat magpatudok ang gabos na bakuna na pigrekomendar para sa imo sa mas lalong madaling panahon. Kaibanan ang booster doses para masiguro maligtas ka kasi sa imong mga mahal sa buhay. Sarang pagilongdom kan DCGB, DOH at singan WHO Philippines para sa ligtas na pamilya asin komunidad. Sa COVID-19, ligtas ang mayaram. Mga tugang para po sa report sa kabugtakan ng kampanahon, kaiba si Roti Kapala. Ma'am Ruth, good morning. Go ahead. Yes, Sir Henry. Just marahay na aga po at sa mga tagapagdangog kang DCGB. Nga na daw, November 24, 2022, ini po ang kabugtakan kan sa tuyang panahon. Intertropical Convergence Zone po ang nakaka-apekto sa Mindanao. Mintaras po digdi sa Kabigula na kaibanan na ang Northern Samar, Oriental Mindoro, Marinduque, Romblon. Magiging partly cloudy to cloudy kita na may mga isolated rain showers and thunderstorms. Dulod kang mga localized thunderstorms po. May mga paguran-uran po ining mamamatian kita. Lalo na pagkahapon o banggi na posible din po magkausa ng floods and landslides during severe thunderstorms. Ang agwat po kang temperatura sa ngunyan, 25 degrees Celsius at 32 degrees Celsius. Nagsirang po ang aldaw kasubagong alas 5:48 ng aga. Masol na po at siya na alas 5:15 ng hapon. Ang Philippine Standard ang datang ngunyan, 6:53 na po ng aga. Ito si Rudy Kakala kang Pag-asa Ligaspi. Good morning. Salamat po sa report. Hali dyan sa Pag-asa kay Basi Roti
Kapala. Bareta mga tugang sa negosyo. Dili po mga tugang sa tuyang nasyon. Laog po sa 800 na World's Best Employers List kan Forbes ang 7 kumpanya sa Pilipinas. Kaibahan digdi ang Jollibee Food Corporation, San Miguel Food and Beverage, Ayala Corporation, SM Investment Corporation, Metrobank, Alliance Global Group as in Aboitiz Equity Ventures. Ang datos na ginamit sa record iyo ang gikan sa boto kan maabot sa 150,000 na empleyado sa sobra sa 55 na nasyon. Digdi hinapot ang mga respondents na i-rate ang mga kumpanya base man sa iba-ibang mga kadahilanan. Kaibahan ang imahen, tiwala, pagkakapantay-pantay, sexualidad, responsibilidad, asin sosyudad, kan korporasyon, kultura asin benepisyo. Nangenot sa listahan ng South Korea Samsung Electronics na sinunundan kan American technology firm na Microsoft asin American Multinational Technology Corporation na International Business Machines Corporation. Iyan mga tugang ang detalyes kan mga bareta ngunyan pungaldaw. Sinurat ni News Manager Mardy La Cruz, News Director Edwin Peralta, News Siring man po sinda Angel Mustasa, asin katawang mga tugang si Francia May Boras. Ini po ang GB News Express. GB, garantisadong bareta. Hi, Dilin Diaz po. Nay, sa sports, maraming matututunan na dala ng anak mo habang buhay. Mapapagod siya sa training. Lalakas ang disiplina niya sa sarili. Hindi siya laging mananalo. Matututo siyang magpursige at pagbutihin pa. Tulong para may energy siyang magpursige, mag-Milo with proper diet and exercise. May milk, mock barley at energy-releasing nutrients. Milo, may tagumpay ang porsigido. Everyday na pagpupursige, dala yan hanggang paglaki. Mag-Milo with proper diet and exercise. Gusto mong magkape, pero di ka makapagkape dahil mataas ang blood sugar mo. Heto na ang solusyon. Jims 5-in-1 No Sugar Added, sweetened with stevia. Ang Jims 5-in-1 No Sugar Added ay may unique blend of coffee na sinangkapan ng Korean ginseng na nagpapasigla ng katawan, agaricus mushroom na maaari makatulong sa pagpapalakas ng ating immune system, at stevia na isang mainam na low-calorie sugar substitute. Sa panahon ngayon, dapat matibay tayo laban sa mga sakit. Mag Jims 5-in-1 Coffee Mix No Sugar Added, sweetened with stevia. Mabibili na sa inyong mga suking tindahan. Sharmila Printing Press and Advertising for fast and affordable printing. Choose Sharmila Printing Press and Advertising. Offset and digital printing. Services offered. Tarpaulin printing, flyers, receipts, brochure, business card, magazine, folio, invitation, newsletter, letterheads, and more. Sharmila specializes in sublimation products, signages, tarpaulin, sticker, panaflex, smog, t-shirts, Sintra boards, pull-up banners, and more. Sharmila Printing Press and Advertising Main Office, Barangay 42, Rawis, Legazpi City, near Barangay Hall, and their new branch located at Barangay 24, Rizal Street, Legazpi City, beside Prieto Cargo Forwarders and in front of Insular Live. For inquiries, call or text 0917-523-5819 or 0917-772-5058. Sharmila Printing Press and Advertising, where we print your choice. Ang isinasali na dugo sa tao ay isang lunas na hindi maaaring likhain mula sa mga artipisyal na bagay. Ito ay nanggagaling sa mga taong may mabubuting puso, mga bagong bayani na kusang loob na nagbibigay ng sariling dugo upang makasagip ng isang buhay. Makiisa sa Dugoyanihan sulong sa pagtulong ng dugong Pilipino. Makipag-ugnayan sa pinakamalapit na health center sa inyong lugar para sa schedule ng Mobile Blood Donation Drive. Nagdadalog pa mo sa DZGB, kaiba si Henry M. Okay, pangyari, alas 7 na. Alas 7 na pala. Napasiram naman sa ururuntan eh. Alas 7 na, napasiram naman mga tugang sa mga
Buro Bareta in the morning. Ngunyan pong aldaw. Kaya pumaparam na muna kita. Diyan na lang kita. Mag-restorya lamang 7:30. Mga tugang sa programa nga hapot sa DCGB. Tasabi, base po duman mga tugang sa Kwana, base po duman sa Bareta na sa tuyang nakuha, ngunya na aldaw, gari po makuan, maabot. So, ano yan? So, bagong sutagan na iya, mga tugang na mapadalagan kang kuan, kang APEC. Yan po ang hilingon ta, mga tugang sa mga maabot na aldaw, para po sa kan Aleko, nagkagabagang turnover, kan mga nakaaging simana. Okay? O bueno, maparam naman kita, babalikan tayo lang yan, na mga istoryang yan, mga tugang digdi po sa tuya na programa, sa DCGB, dyan na 7:30, sa programang Anhapot. Isang daliuni pala may teksto, nawara nga kasuhapon, suwalit kan aki ko, may importanteng laman na ATM card. Buda ID, kung di say man po ang mabuot, na puso nakakua, pagkihatod na lang po sa police station o kaya sa DCGB, sukwarta sa nakapurot na lang. Salamat. Aki niya daan, nawara so wallet. Yaon naman so ATM. Baka po pwede na suwalit paghihatod po sa pulis o digdi na lang po sa DCGB. Di kaya ano man nakaputan, so kwarta lang yaon duman, sa kwa na lang tabi, sa nakapurot na lang. Pero tabi importante, may uli po sa wallet na may mga IDs, buda po ATM. Okay? Ulit na lang po sa DCGB, apudan mi na lang ini, tag sa dairy, mga tugang kan, ano yan, tag sa dairy tabi, kaining, na wallet, na aki kan texter ta. Salamat kan sa nung pagantabay. Goodbye, mabuhay. In Albay Power and Energy Corporation, applying for a new electricity connection is easy as ABC. All you have to do is apply, build, and connect. Apply. You can do this by checking our company website www.apec.net.ph. Just click Services and the download forms. Fill out the forms and prepare the requirements listed. Once it's complete, submit the documents to the nearest APEC office. Build. Have a registered electrical practitioner to build the service